Mba'éichapa lo mitã, tudo bem? Bem-vindos a outra quarta-feira de Mitos Guaranis. Hoje vamos conhecer Ka'aguy Póra. Ka'aguy Póra ndaje peteĩ kuñataĩ oñangarekóva opa mba'e ko yvy ape ári oĩvare. Ojeguereko chupe mymba ha yvyrakuéra jarýiramo. Umi ysakã satĩ ári omyasãi ipokatu ha upévare ojekuaa mba'e árapepa ikatu oñekytĩ yvyrakuéra ipochy'ỹre Ka'aguy Póra. Sapy'ánte oiko chugui kuña porãite saite, ipykuéra michĩva oheja ipypore vevyimi Yvyku'i morotĩ porã ára umi yrembe'ýpe panambikuéra ndive isarakírõ. Ohayhu'ỹvape ojehechauka g̃uaig̃ui vaíramo omondýi térã ojukaite hag̃ua. Ikatu avei oiko mymbáramo ág̃a ndojehechakauséi ha isapukái soro guasu ka'aguýre hyapu. Upéicha avei ipy'aporã ha omo'ã opaichagua mymbápe. Jajohecha jey peve. Até logo!